Етӗрне районӗнчи Чирӗккасси ял тӑрӑхӗнче халӑх пуҫарӑвӗн программипе иртнӗ ҫул 11 проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Пушар хӑрушсӑрлӑхне тӗпе хурса пӗвесене тасатса машин ҫаврӑнмалли лаптӑк тунӑ, масарсене йӗркене кӗртнӗ. Вӑрманкас Етӗрнере вара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пулнӑ салтаксене халалласа стелла тунӑ. Асӑну паллине ял уявӗ йӗркелесе уҫрӗҫ. Ҫак вырӑнта унччен ҫара лаптӑк пулнӑ. Юнашарах кивӗ лаша фермин карти, юхӑнса кайнӑ колхоз ҫурчӗ урама илемсӗрлетнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ялтан 92-н тухса кайнӑ, 38-ӑшӗ таврӑнман. Пӗлтӗр ҫак урамра пурӑнакан пӗртӑвансем, Дмитрийпе Денис Гармонистовсем, фронтра пуҫ хунисене асӑнса лӑсӑллӑ йывӑҫсем лартма шутланӑ. Ҫавӑнтан пуҫланса кайнӑ та ку вырӑна тирпей-илем кӳрес ӗҫ. 38 ҫын вӑрҫӑран таврӑнманнисем. Вӗсене асӑнса хырсам лартрӑмӑр вара. Карта тытрӑмӑр. Питӗ илемлӗ пулчӗ. Пурте тапранчӗҫ, чӗрӗлчӗҫ. Ҫак вырӑна Ҫӗнтерӳ аллейи теҫҫӗ халь. Кун хыҫҫӑн ялта пурӑнакансен пуҫарӑвӗпе Аслӑ вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ салтаксене асӑнса стела тума шутланӑ. Ҫак ӗҫе пӗтӗм ял халӑхӗ хутшӑннӑ. Ял хуҫалӑх министерстви ҫак проекта пурнӑҫа кӗртмешкӗн 60 процентне тӳлерӗ, 20 процентне хамӑрӑн ял совечӗн бюджечӗпеле, 20 процентне ял халӑхӗнчен пуҫтартӑмӑр. Кивӗ лаша фермин картишӗнче халӗ кану вырӑнӗ. Йывӑҫ-тӗме кӑкласа шӑтӑк-путӑксене тӳрлетнӗ, ача-пӑча лаптӑкӗ йӗркеленӗ, беседка, сцена, ларкӑчсем тунӑ, чечексем лартнӑ. Уяв кунӗнче хурансем ҫакса ярса тӗрлӗ апат пӗҫерчӗҫ, ял-йышпа хӑнасене сӑйларӗҫ. Пӗҫереҫҫӗ пулӑ яшки, плов пӗҫереҫҫӗ, хашлама пӗҫереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне салатсем тӑваҫҫӗ, кукӑль-пӳремечсем пӗҫерсе килеҫҫӗ ӗнтӗ. Килнӗ кам, кам мӗн пӗлет, пурте ҫакӑнта тӑрӑшаҫҫӗ. Уява йӗркелес ӗҫе патшалӑх истори архивӗнчи специалистсем те пысӑк тӳпе хывнӑ. Вӗсем кунта пурӑннӑ ҫынсен ӗлӗкхи докуменчӗсемпе сӑнӳкерчӗкӗсенчен виҫӗ стенд йӗркеленӗ. Вӗсем пуриншӗн те кӑсӑклӑ пулчӗҫ. Вӑрманкас Етӗрнесен кун-ҫулне уҫӑмлатас тесе архивра ӗҫлекенсем сайра тӗл пулакан документ шыраса тупнӑ. Питӗ лайӑх документ тупрӑмӑр. Пӗрремӗш перепись докуменчӗсене ҫак перепиҫте пӗрне ӗлӗк Ревизский сказки тенӗ, халь ӗнтӗ перепись теҫҫӗ. Ҫак ялта миҫе ҫын пурӑннӑ? 1890-мӗш ҫулта миҫе ҫурт пулнӑ двор тепӗр ӗнтӗ, унтан ҫынсем миҫе пулнӑ. Пурте 11 двор кӑна пулнӑ. Унтан 28 арҫын пулнӑ, хӗрарӑмсем 27 ытла. Вот унтан вара ӗнтӗ малалла, малалла аталанса пынӑ. А пӗрремӗш упоминани тетпӗр ӗнтӗ, чӑнах та документсем тӑрӑх пӑхсан, ҫак яла асӑнса хӑварнӑ 1790-мӗш ҫулта. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫапӑҫнӑ салтаксене асӑнса лартнӑ стела халь урама илем кӳрет. Ҫӗнтерӗве туптанӑ кашни салтак халӑх асӗнче пулни пирки калаҫрӗҫ уявра. Асӑну вырӑнне йӗркелеме хутшӑннӑ хастарсенчен пӗри кунта ҫуралса ӳснӗ Николай Рыбаков. Нимӗҫ фашисчӗсен ҫарне ҫапса аркатнӑ асатте-кукаҫисен ячӗсене вилӗмсӗрлетесси пирӗн тивӗҫ, тет вӑл. Сӑмах май, вӑл хӑй те пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарнӑ. Асатте ман виҫӗ вӑрҫӑра пулнӑ. Первай японскинче пулнӑ, финскинче, Каран Отечественный вӑрҫӑра пулнӑ. А аттен шӑллӗмпе пиччӗшӗ тоже вӑрҫӑра пулнӑ. Ҫантан куҫса пынӑ, наверное, тӑван ҫӗршыва юратасси. Боевой действинче те пултӑм, темиҫе раз та ҫӳрерӗм. Халь ӗнтӗ уже пенсине тухрӑм. Ман хыҫҫӑн ывӑл служить тӑвать. Тоже пулчӗ боевой действинче. Ялта пурӑнакансен кашнин йӑхӗнче паттӑр салтак пулнӑ. Вӗсене манма юрамасть. Ман асатте Яков Иванович Иванов та ҫак ялтан. 1894 ҫулта ҫуралнӑскер, 1942 ҫулхи раштав уйӑхӗнче вӑрҫа кайнӑ вӑл. Курск пӗккинче ҫапӑҫнӑ, Киева фашистсенчен хӑтарма хутшӑннӑ. Яков Иванов красноармеец паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденне, ҫапӑҫура палӑрнӑшӑн медале тивӗҫнӗ. Ман асатте Степанов Федор Степанович вӑрҫӑра пулнӑ, фашистсене хирӗҫ ҫапӑҫнӑ, хӑйне шеллемен. Эпир унпа мӑнаҫланатпӑр. Фронтран фронтра питӗ вӑйлӑ амантнӑ. Вара тӑван киле пӗр аса килнӗ. Тавтапуҫ асаттене. Эпир ӑна астӑватпӑр, хисеплетпӗр. Пухӑннисем пурнӑҫран уйрӑлнӑ салтаксене асӑнса пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Стела умне чечексем хучӗҫ. Питӗ историллӗ самант, мӗншӗн тесен пӗрремӗш хут пирӗн патра иртет ял уявӗ. Чӑнах та ҫак вырӑнта эпир выляса, ӗҫлесе ӳснӗ, мӗншӗн тесен ҫак палӑка халӗ уҫни питӗ кӑмӑллӑ. Ҫак вӑхӑтсенче ҫамрӑксем нихҫан ан манччӑр тесе ҫак палӑка чӑнах та уҫни питӗ вӑхӑтлӑ пулчӗ, питӗ кирлӗ япала вӑл. Михаил Рыбаков вӑрҫӑ ачи. Вӑрманкас Етӗрнере ҫулӗпе чи асли. Вӑл 83-ре. Вӑйпитти арҫынсене фронта ӑсатнӑ самантсене лайӑх астӑвать вӑл. Нушаллӑ ачалӑхӗ те манӑҫман. Хӑшӗ-пӗрисем вӑрман хӗрринче пулса шушкӑ кӑчӑкӗсене ҫисе. Вот йӳҫӗччӗ вӑл кокли тытассӑн. Эп хам та кайса унашкал. Вот ҫула пулсан потран, темскер, веҫ ҫана ҫисе. Паян Вӑрманкас Етӗрнери 117 ҫуртра 140 ҫын пурӑнать. Уяв тӗлне Мир урамӗнче вак чулран ҫул сарнӑ. Ҫакна кунта пурӑнакансем тахҫанах кӗтнӗ. Ҫемье ҫавӑрса ялта тӗпленекен ҫамрӑксем те пур кунта. Нумаях пулмасть Алексеевсен ҫемйине ҫӗнӗ кайӑк килнӗ. Хӑйсем пурӑнакан вырӑна илемлетессипе пысӑк ӗҫ тума пултарнишӗн хӗпӗртеҫҫӗ Вӑрманкас Етӗрнесем. Ял уявне ирттерессине малашне йӑлана кӗртме палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.